О пророке, саллаллаху алейхи вассалям, Бара бин Азиб говорит: «Кана Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалям ахсану наси ваджхан, ва ахсанаху халкан, ва ахсанахум хулукан», если добавить другую риваята. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, был прекрасен во всем. Черты его лица были прекраснее всех. Его телосложение было самым совершенным. Его нравы были самыми совершенными. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, когда он ходил, он как будто бы спускался с высоты. Люди его не могли догнать, так быстро он ходил. Его тело было не короткого и не высокого, среднего, выше среднего роста. Как будто бы на его лбу светило солнце, и его капли его пота, как будто бы жемчужины падали с его лица. Такой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, дал нам Всевышний Аллах. Мы являемся уммой такого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И когда мы воздаем салям пророку, саллаллаху алейхи вассалям, он отвечает. Аллах возвращает ему рух, и он отвечает на наш салават. Поэтому давайте, дорогие братья, все вместе станем и, оказывая честь пророку, саллаллаху алейхи вассалям, прочтем все мархаба вместе. رفضت إن الدجاني وجوهر عاد وصدق متعاد نبه مرقون حبيب الله هنا بسرد الخيرات ليلة القدر يسوع خيرات يلدى ساقي تقهبنا هاورم ساعة الدار تكبر باشنك شانا الله سير سهابون سردا يلدار جانا رحمن استيخ الوصول قلقاديز جوانا جوجا حلدا ساوما روحي جندي يهجو هابور بساعة القو أرغل هزل هابورا هدينا وحبيب صو أمك نتروقثو راجاه وقضاها هنجد دراقيني أدعانا الله اكرم جندي هابورا سيني تتادر خير سبقو ذهب جابوغو جندي على مخلوقات بجار وشفيع سير شكرها بني تلقى راعى الدبا خينارو رسد الدين الداروغل طلقو ما عادينا زي مستحيق القيمة فيزي بجارولارو رحمة جيمي تارو أورقه وقشو نيسيداقو حلقارا هابيز الهيسي تعظيم مرحبا حبيب الله تكشر نور الهدى مرحبا حبيب الله تكشر عز العرى مرحبا حبيب الله تكشر أبو القاسم مرحبا حبيب الله تكشر أبو طيب مرحبا حبيب الله تكشر نعمة الله مرحبا حبيب الله تكشر روح القدس مرحبا حبيب الله تكشر عين العز مرحبا حبيب الله تكشر عين النعيم لا إله إلا
راجع